Pia mono nze no mheshimiwa Jerusha Momanyi mujumbe bwa county ya Nyamira rituko ria rero ase mambi ya rero onde no moichano monene gukwana amo nabariki baito nabo gukwana abantu baminto abagusia ndosi ase more kobaeresa ng'ani gotoichane tase eng'encho twanyore tomobasokano omobe oyo obeta iga seito Nyamira kero rituko ria igoro ekero rikorokwa rituko ria Jumamosi ekero egari yare korwa Nakuru yabogoretie abanto 16 amo na trailer enene yarenga korwa chinsemo chia Nyamira chiaumeranete aria ase Ekerenyo ari Tombe ekero trailer yare gonchoka ne Nissan yarenge korwa Ikonge igo yatokorerete amang'ana amabe amang'ana agerete tobwate ebirore binene na abanto ba Nyamira ase eng'encho out of ase abanto abwo babete involved abanto 8 nigo basiretie amagima abo instantly abanto aba 8 tayari ibare ase chinkendu nabo igo abanto bande 5 bara ase ICU tokonya gosaba ng'a Nyasaye oitori okorwa amabera atarorera amabera gosaba bari ase ICU mbarigeini gose mbairani obogima bwabo nabere egento kia ogoichania okonene ase eng'encho bono chifamily chiri chiasirire na abamwabo chibwate amagomba amanene na inche buna mama county nabeire nkobwatana na barabwo ase eng'encho ya mariga yokorera abanto baito ababeire bagusiria amagima abo naende aba nabanto abange ase bwango iga twabere tokoigwa bakura ase achari aiga seito Nyamira bono nigo nare gosaba muna omogambi bwa Rogongoro abanto baito mwensi pia ase mwabeta moigwete tobwate abanto ICU kenderera kobasabera nabo igo bari baito basiririe amagima sabera chifamily echi ekiagera nigo yabeire mobasakano omokong'u abanto baito babeire bagosiria abande baretaneti oyomo ase family aina bara mayanda manene bono nataka nkwane ikiagera mumanyete tumefika wakati wa msimu wa Krismasi kuna heka nyingi abantu bono ngotara bare chua abande bakoru ase chi town abande bakoru ase risabu kogenda gochoini abamwabo ase ng'encho gosherekea chintereba chiaito nomaete ng'a bono iga nari naino momaete ere peak mokomenyoka mokorigia abanto ase eng'encho gokora ebiasara biaino lakini rende tware kobasaba kamoranche chintereba nochia oboyo bwa trailer nochia oboyo bwa pickup nochia oboyo personal vehicle noba neye passenger vehicle chire para kamoranche amachiko ari mogosomiwa gabwekaine igo nare kobasorora kamoranche mobwatie amachiko ye para ase eng'encho bono iga aba babete involved ase accident yeye nabo oranyore kero oyomo nare onde ase barabwo nare obwate amakosa aya na amakosa aya nare agerire twasiririe abanto abange ase para kamoranche igo nare kobasorora aba chintereba chiaito chionsi ase mwabeta chingaki echi iga tokagete ng'a ngosherekea tore titochi gosherekea ase okorera tosherekee ase eng'encho ya gwakera Nyasaye mbuya mono atokoririe omwaka buya naende tonyore ntore moyo igo nare gokwana muna mama county korwa na inche amagomba ana abene gochia ase chifamily chiasirie abamwabo nabo igo gokwanera chintereba chiaito kobatebi na kamoranche twabasoroire nonya mokagete ng'a okominyoka para bwango gochi gotaboria abanto na kokora abakonye nabo oranyore sometimes nkobwati ogokonya igo gotoretera asara enene igo rende tiga nkwane na kobatebi ng'a abande bari mogenderete prepare ase eng'encho ya ogocha ase Christmas nataka niwaombee mazuri Nyasaye abarende moike chinga chiino buya nekero muri abari ase chinga mogosherekea na abana baino na abaibori baino na abanto bamino bebinyoro mwensi pi monene abaye chisemi no bong'aini mokomenyera chinga kitobwate bono nchiri chinga kichingi ya abanto abange bagokaga nari bago celebrate ani nari nario konya bagochikonyora amang'ana makong'u ase eng'encho twanyorire egento eke ekere egento kiachire kia mobasokano nonye na chifamily nonye chicommunity nchiarenge prepared for that onare gosaba abarai baito ase tore tochamo rinde tobwaterane tomanya naki chifamily echiga chianyorire obokong'u naki chigosirwa muna koreng'ana
otambe nabo okonyora kitobwate geke ngosira tore chifamili echi. Sasa nataka kuomba watu wetu kwa Nyamira nonya ninu bari more chifamili community gweta kamoranje torangerani tochamo tokonye chifamili echi chiasiria bamwabo ekiagera na barabutari gento baandirete nonya nintwe abarai bari tore birogo tobe tayari rinde tosira abantu baito toenia abantu baito kiagera omonto gakurere urakure naende ne lazima netakeire neranyore okoeni kwanya korokuya